Дэбес ёросын трос пумо памятникъёс: археологияя, инкуазь, лулчеберетъя кылёсбур но мукет, 80-лэсь ятыр. Тужгес синмаськымонэз — Байгурезь. Ёросысь тросэз сюанчиос татчы тубало, отӥ ик ортче турмаршрут, Удмуртиысь но, палэнысь но куноосты ӵем пумитаны луэ Байгурезь йылысь. Со ик сюлмаськытэ Дэбесын улӥсьёсты: гурезь пумен куашка. Югдурез валало ёрос кивалтӥсьёс но. Та вакыт Байгурезез утёнъя но кышкыттэмлыко ужрадъёсты дасяны кутскемын. Калыклы, лыктӥсьёслы урод медам лу, медам усьыны шедьтэ но, сыӵе шудтэм учыръёс медам лу шуса. Соин ик со пумысен ми али глава поселениен тоже малпаськыса ужаськом, малпаськом, кызьы же лэсьтыны, ма лэсьтыны, со памятникез медам ми куашкатэ, медам номыр но лэсьтэ, озьы ик но калыклы мед отчы шутэтскон умой инты мед луоз со. Дэбесын ӧвӧл вашкала зарни, татын зарни вашкалаез. Со нимын ик трос пумо пӧртэм адӟытонъёс но ужрадъёс но ортчо. Нырысь ик малпамын вал Дэбес зарнимес поттыны калыке. Малы ке шуоно, зарни Дэбес борды лякиськиз ини кадь. Зарниё перепеч фестиваль ортчытӥськом, зарни-варни, вашкалазэ варниысь поттэмын шуса, милям со тоже зарни лыдъяськом ини, зарни вашкаламы. Собере али дыръя но удмурт культураен центрмы ужа, зарни мед луоз, ужало. Берпуметӥез сыӵе адӟытон — «Зарни шунды». Толэзь гинэ ужа ай. Кунгож сьӧрысь куноос ӧз на пыраллялэ ке но, Ижкарын улӥсьёс кӧня ке пол вуылӥзы ини. Дэбесъёс нош вашкала арбериосын тодматскыны, синпель кузьым утчаны ӵемысь вуыло. Пиналъёслы но, калыклы но домремъёс сылэ Дэбес пумын со милям, кыдёкын отчы мыныны. Татын со матын но калыклэн лыктэмез потэ, учкыны но. Ну, басьяськыны ведь. Бен, басьяськыны но лыкто. Пиналъёс школаысь лыкто учкыны, деревня школаосысь тоже пиналъёс лыкто учкыны. Дэбесъёслэн чакламзыя, туризм ёросын трослы паськытгес ӧръяськыны быгатоз. Туннэ куинь ӵектоссы элькун инлык басьтыны кулэ. Огез нош быдэс Европаын улӥсьёсты люканы — гурезьёстӥ бызьылон. Капчи атлетикалэн огез амалэз. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.